Ayer el equipo técnico de Leonel Fernández comenzó a dar lo que consideran ellos pruebas que han detectado respecto de la manipulación electrónica que se hizo en estas primarias internas del Partido de la Liberación Dominicana. 670 mesas electorales donde alegadamente se habría producido un fraude electoral. Vamos a ver la historia que nos tiene Wilkin de la Cruz sobre este tema, que es el tema del día en todo el país. Todo una maniobra en los equipos, evidentemente con algunas complicidades para dañar, afectar el verdadero resultado de este proceso, que sin lugar a duda este proceso lo ganó el presidente Leonel Fernández. En las próximas horas nosotros vamos a suministrar las evidencias y pruebas que acompañan a la afirmación que estamos haciendo en este momento. El fraude está en los aparatos, está en las máquinas que se implementaron en este proceso electoral. Bueno, ayer se sometió el documento de lo que pide el equipo de los leonelistas, luego de toda aquella manifestación de protesta al frente del edificio de la Junta Central Electoral, que estuvo militarizada desde tempranas horas de la mañana, y ustedes escucharon que ayer les contamos del operativo Jurón, fase operativo Jurón 2. En la madrugada fue que militarizaron, sí, empezaron porque ya a las 6 de la mañana de ayer estaba eso fletado de militares. Yo creo que es un exceso. Yo creo que están haciendo lo mismo. Quizás esperaban la misma cantidad de gente que se esperaba. Había más policías y militares que gente protestando. Sí, entonces yo creo que estamos haciendo una especie de fotocopia de lo que se dio en el Congreso Nacional y no debería ser. Yo creo que es una exageración. Se debe proteger, salvaguardar todo lo que tenga que ver con esta institución, con ese centro de votación, como es la Junta Central Electoral que reguló estas primarias, pero me parece que fue una exageración. Hubo muchísimo más policías y militares que gente protestando, pero están también en su derecho los que están protestando. Ustedes escucharon a Rubén Maldonado hablar de este tema. Están desde el mismo domingo en que se realizaron las votaciones denunciando una serie de irregularidades. Algunos hablan de que se debe anular las primarias, otros aseguran de que solo lo que tiene que ver con el código fuente debe ser analizado, verificado. Algunos hablan también de que se debe contar manualmente, ese conteo manual debe ser prioridad. Y yo estoy de acuerdo con lo del conteo manual y debe hacerse rápido. ¿Por qué? Porque ese papel donde se imprimieron las votaciones se puede borrar con mucha facilidad y yo creo que está en el tiempo idóneo. Además, si era una prueba con estos equipos, la verificación de que la prueba fue efectiva y que resultó exitosa, yo creo que debe ser ese conteo manual, no solamente porque lo pida un candidato que está afectado, sino por el bien de la democracia. Pero vamos a ver todo lo que ocurrió ayer en esa rueda de prensa de la corriente de Leonel Fernández. Nuestro compañero Wilkin de la Cruz nos preparó la siguiente historia. Los seguidores de Leonel Fernández explicaron que la alegada manipulación de la data consistió en transmitir resultados de las actas de escrutinio de manera segmentada y en tiempos diferentes en 671 mesas electorales. Esa grave irregularidad seguramente ocurrió en una mayor cantidad de mesas, pero esto no lo pudimos constatar, debido a que sorpresivamente la Junta Central Electoral borró de su portal web los resultados electorales en el día de ayer, lunes. En pantalla gigante mostraron cómo supuestamente a partir de las 4:11 de la tarde del domingo inició la manipulación que habría afectado más de 707,000 votantes. A partir de este momento, las fuerzas políticas que respaldan al compañero Leonel Fernández asumirán esta causa exigiendo una auditoría técnica forense de todo el proceso electoral. De acuerdo a la visión del equipo de Leonel Fernández, la proyección era que el precandidato ganara el proceso, pero se produjo una reversión, faltando menos del 10% del total de las mesas por computar. Por consiguiente, deben ser declaradas nulas las elecciones primarias a nivel presidencial del PLD.
frente al fraude electoral, la fuerza del pueblo. Los seguidores del ex jefe de Estado agregaron que si prevalece el alegado fraude, la democracia del país se encuentra en grave peligro de consecuencias impredecibles. Bueno, también un poco más temprano el equipo de Leonel Fernández señaló al supuesto hacker que ha intervenido en los equipos de la Junta Central Electoral para propiciar un fraude. Una persona, por cierto, conocida, estuvo vinculado a una actividad de este tipo en aquellas elecciones. Ustedes recordarán cuando la policía del 2012. en el 2002 fue a la casa 12. de él, y este martes ellos estaban diciendo que era el autor, hacker, el que dirigió El cómplice. todo el trabajo de hackeo que, según se señala, ha ocurrido en lo que respecta al resultado final de las primarias dentro del Partido de la Liberación Dominicana. Vamos a ver el corte sobre el tema que tenemos. Pero es una persona que ya ha sido señalada en el 2012, ustedes recuerdan, compañeros, Claro. por este tipo de situación, incluso de extorsión, se le acusó en un momento. Bueno, él fue quien supuestamente hackeó los correos de varios funcionarios, A $100. incluyendo el de Margarita Cedeño, que en ese momento era la primera dama, y también el Supuestamente correo pagaba a gente de fuera personal, supuestamente. $100 para esas En cuentas. aquella oportunidad hablaron de $100. vietnamistas. Sí. También de el correo vietnamistas. personal de varios empresarios muy conocidos, quienes se querellaron en su momento. Él tuvo una prisión, una medida cautelar de 3 meses de prisión preventiva que no cumplió, y luego de 1 mes le dieron una fianza y lo mandaron a su casa. Ese caso no continuó, algunos de los querellantes se retiraron, bueno, y el caso tuvo una salida negociada. Hay algunas cosas que llaman la atención de las solicitudes o acusaciones que hacen los leonelistas y la carta que depositaron ayer en la Junta Central Electoral, que consta de diferentes puntos donde ellos establecen las necesidades de salvaguardar los equipos, la vigilancia permanente, la no intervención en esos equipos y además la respuesta de la Junta Central Electoral a una pericia que tiene que ser forense. Ellos dicen que se manipularon 671 mesas electorales y entre esas 671 mesas habían 97.266 votos que le correspondían a Leonel Fernández y que fueron distribuidos entre los demás candidatos. Gonzalo, ninguno, y los demás emergentes que sacaron esa cantidad de votos y que también ahora pues se ven, digamos, que implicados en el asunto porque supuestamente tienen votos que no eran de Esas ellos. mesas, según Hay la denuncia de también- ellos, comprenden más de 700.000 votos, que ahí fue que estuvo la gran diferencia, según Ellos se la explicación que apoyan dieron. en una parte del informe de participación ciudadana que dice que cerca del 4% de los ciudadanos no certificó que su volante decía que habían votado por uno y el volante decía otra cosa, pero que el resto del porcentaje estaba de manera muy clara y que en ese 4% hay una cantidad de miles de votos que pudieron torcer el resultado de las elecciones. Hay también algunas realidades que uno puede verificar en lo que respecta al curso de cómo se contó el sufragio. El sufragio es una cosa y el escrutinio es otra. Casi la crisis está en el seno del escrutinio. En el escrutinio uno puede advertir ciertamente que desde el 81, 83%, a partir de ahí Leonel Fernández dejó de recibir flujo de votantes. Es lo que tienen que explicar. Por ejemplo, del 83-84%, lo que Leonel Fernández recibió no llegó ni a 128 votos. En cambio, Gonzalo Castillo recibió alrededor de 16.000. Una situación completamente anómala que habría que explicar. Yo creo, y ese es un sentir que parece que ha tomado cuerpo, que debe permitirse el conteo manual y salir del impasse. Lo señalábamos ayer, pero hoy ya el partido opositor, incluso gobiernistas, porque desde las instancias del Palacio, que está enterado de todo, por cierto, desde las instancias del Palacio, José Ramón Peralta habló de que había que contar, mucha gente que tiene vínculos con el oficialismo habló de que podían propiciar que se cuente. De manera que, si se cuenta manual,
Tal vez los leonelistas piden algo más, por ejemplo, piden auditoría Al código forense fuente. al código fuente, una auditoría forense al código fuente, eso llevaría ya un poco más de tiempo. Pero el conteo manual sí que puede conciliar el voto real del ciudadano con las actas. Repito, las actas para que no se vaya a llevar el recibo individual de un votante o de un grupo de votantes X. Las actas, eso es fácil de comprobar, conteo de todos los votos físicos en Pero contra de hay una las cosa importante actas. ahí, Andrés. Ellos no han solicitado el conteo del 100%, lo mencionaron verbalmente. Pero es la solución Pero que en se ha la estado comunicación plantando. que ellos entregaron ayer en la Junta Central Electoral no se establece la petición de que le cuenten el 100%. No, Ahora, ellos paran... la Junta Auditoría, Central eso es lo que Electoral piden. necesita que se lo pidan, porque si yo fuera el presidente de la Junta, motu propio dijera, vamos a contarle el 100%, a Bueno, ver si ahí se eso en dura la 2 días, última- dos días. En la última rueda de prensa que dio la Junta Central Electoral estableció bien claro ante la pregunta de uno de los periodistas que estaba presente, Que de no que se se había podía. acordado el 20% y que ese 20% era el que se iba a sumar. Yo creo que aquí no es momento de medir fuerzas, ni de salirse nadie con la suya. Ah, no, que me salí con la mía. Ah, no, que no es momento de eso. Yo he escuchado incluso calificativos de que lo que está pidiendo la corriente de Leonel es simplemente una película calificada de clavo, que es un pataleo. Ellos tienen su derecho. Si es un pataleo, si es una película clasificada de clavo, yo creo que lo más sano en este momento es que se le verifique realmente si esa fue la votación que Bueno, tuvieron. Ya hay un manto de duda Leonel que sabe está de lo que alrededor habla. de la población electoral. ¿Por qué? Porque, por ejemplo, hay acciones de la Junta Central Electoral, que no estoy diciendo con esto que se haya prestado a ninguna cosa irregular, sino que dan malos indicios. Por ejemplo, el tema de borrar todos los datos de repente de su plataforma oficial, eso provoca algún tipo de curiosidad. El tema de que se hayan multiplicado en algunas mesas por 5 las votaciones, no es verdad lo que dice el presidente de la Junta, de que eso es una niñería, que eso es ridículo, cuestionar eso. No lo es, porque se supone que hablamos de un sistema que es exacto, que no tiene que multiplicar. Si multiplica, hay algún tipo de irregularidad, hay algún tipo de error que debe ser subsanado ahora, antes de que entre febrero del Pero- 2020. pero, ¿Por qué? Porque nosotros no podemos darnos el lujo de que la democracia quede cuestionada. Entonces, si es que los leonelistas tienen en mente ganar tiempo para que el viernes no sea declarado oficialmente Gonzalo Castillo como el candidato a la presidencia del PLD, eso es problema de ellos. Mira. Eso no le compete ni a la Junta ni a ninguno de nosotros que somos la población. Lo que hay que demostrar de que fue un proceso transparente y eso le corresponde a la institución hacerlo, La Junta- ya sea contando los votos o con la auditoría. La Junta tiene a su favor el hecho de que los cuestionamientos no son solo del ala danilista, leonelista. Leonelista. Hay cuestionamientos contundentes. Por ejemplo, el Cañero, que es una figura insospechada Bueno. de leonelismo, contrario totalmente al leonelismo, un danilista, ha declarado que sus votos fueron sustraídos a partir del sonsacamiento por la vía del dinero. Nosotros siempre hemos dicho que aquí no hay democracia en la República Dominicana, que aquí hay plutocracia. El que le ganó al Cañero es cierto que no es una persona ni siquiera conocida, nadie lo conoce casi, es un diputado de capa caída, de perfil bajo, Su primera vez pero siendo con dinero diputado. porque es un rifero como Juancito y tenía dinero para comprar. Lo que hizo el Cañero y lo que han hecho todo, porque Leonel Fernández sabe perfectamente de fraude y de estrategias para escamotear la voluntad popular. Leonel Fernández lo sabe. Él sabe de qué está hablando. Y de Puerto Plata también. Los propios danilistas de Puerto Plata están señalando uso del dinero. Entonces no es solo el sector leonelista el que está pidiendo un esclarecimiento de muchas cosas. Porque aunque no se crea porque se ha visto legitimado en la práctica, aquí la compra de voto es un hecho fraudulento. Y eso fue delante de todo el Y mundo. no hay sanciones. Y eso fue delante de todo el mundo porque ahí no se ocultó nada. Habían verdaderas oficinas de compra de votos frente a las mesas electorales. Frente a frente. El que quiso la vio. El que no quiso no la vio.
Por lo tanto, son unas elecciones. Pero el que presidente tienen- de la República dice que eso está pasado de moda, que Eso eso es no se cinismo, usa. Danilo es un cínico. Pero no importa lo que diga el presidente o un ciudadano común y corriente, la Junta Él está sí lo ahí sabe bien, para regular, porque él para sabe de dónde salía ese sancionar, dinero. para que existan consecuencias a los quienes violen esas leyes establecidas. Y la Junta, por ejemplo, con ese tema de la compra de votos, yo no he visto el primer sancionado en la historia política dominicana. Bueno, y los videos estuvieron corriendo como la pólvora, de Así lado es. y lado. Se veían los representantes, tanto de Leonel Fernández como de Gonzalo Castillo, con aquel babero Los del peledeístas, tamaño de así una mismo. valla en el pecho, que no había manera de que los representantes de la Junta Central Electoral no se dieran cuenta. Ahora, ¿hay aquí alguna instancia que pueda investigar todos esos Ustedes casos de tienen todo el supuesta poder. corrupción dentro de las elecciones? ¿Y por qué el fiscal no nombró? Porque no se ha el habilitado procurador? al ¿Por qué fiscal el electoral? procurador no nombró lo que establecen las leyes? Debieron El hacerlo para fiscal, las los primarias. fiscales electorales independientes. ¿Por qué no lo nombró? Porque no les convenía. Bueno, Porque supuestamente habría se están sido un reto en capacitando. este momento. Supuestamente se están capacitando. Pero el momento Esperemos de que en el tener 2020 lo fiscales tengamos electorales como lo establece precisamente la era ley. ahora, era para las primarias. Todo el mundo sabía que esto iba a ser un desbarajuste permanente porque se conoce lo que sucedía a lo interno del Partido de la Liberación Dominicana y era lo más interesante y quizás lo más democrático que el Estado tuviera una organización, una institución, un fiscal electoral, donde se fueran a llevar todas esas quejas, esos videos de compra de votos evidentes, y nadie puede decir que no, de lado y lado, porque fue del grupo Los de Danilo peledeístas. y del grupo de Leonel. Pero tú, Los cuando peledeístas. dices ¿Qué de se va a lado hacer y con lado, eso? Nada. tú sabes lo que En tú el haces. PRM no, uno Cuando no pudo ver Yulisa eso. dice de lado y lado, está diciendo PLD. Claro, Ellos son los PLD. mismos. Es un sistema. Ellos son los Dentro del PLD, el fraude electoral es un sistema. Y lo normalizan. Miren lo que ocurrió. Señor, y con el cinismo que se hablan unos a otros, Claro. porque saben de hacer trampa en las Entre urnas. ellos, Bueno, tienen Pero un miren el expresidente Cañero. de El la Cañero Junta dice Central ahora que se Electoral en su equipo, quebrantó ¿cómo no la vamos a voluntad ver? popular. ajá. Pero no va a apoyar a Ese Luis sí Alberto sabe. Tejeda, que es quien ganó la candidatura de Santo Domingo Este a la alcaldía, pero dice que sí va a trabajar por Gonzalo Castillo. Entonces, ahí no se vulneró ni se quebrantó la voluntad popular. Miren, pero lo otro en sí. las elecciones- Vamos a ver los cortes del Cañero para cerrar Pero el en tema las de él. elecciones del 2016 ocurrió exactamente lo mismo. Desde el 81% en adelante, Danilo Medina se fijó en 62% del voto, en el 62%, y de ahí no bajó. Igual a lo que ocurrió ahora. O sea, ellos saben, tanto el ala de Leonel Fernández como la del presidente Medina, saben hacer fraude. Es PLD, es el sistema más perfecto de corrupción estatal que hemos vivido en la historia republicana. Vamos a ver el Cañero. Ese precandidato que hoy se muestra como ganador de las primarias abiertas en Santo Domingo Este, lo hizo a base de dinero, porque no cuenta con la simpatía y el liderazgo para merecerlo. Por tal razón, el equipo político de Alfredo Martínez, el más grande de este municipio, no tiene compromisos con políticos torcidos, que su liderazgo se llama Don Dinero. Ahí está. Bueno, yo creo Bueno, que el solo en papeleo la es un cabeza derecho, de ¿eh? Alfredo Martínez, él podía ganar nuevamente, porque la tasa de rechazo que tiene ese señor, no solamente en la opinión pública, sino también en su demarcación, eso es para ponerse la mano en la cabeza. Lo que pasa es que él tenía obras que parece que quería terminar. Una persona como arbitraria. La terminal de la zona este de transporte que se siguió construyendo a pesar de que había un recurso de amparo y un Violatoria tribunal de que había las emitido una regulaciones. sentencia. Esa es una buena demostración de Y cómo... además, él es el que tiene el poder de aquel lado. Él es el que tiene los recursos también de Bueno, y aquel lo lado. tiene hasta Y no estoy mayo. diciendo Lo que el tiene señor hasta mayo. Tejada no lo haya hecho tal cual lo denuncia, no lo sé. Pero bueno, hay que tener una Pero cachaza del su denuncia tamaño es de... válida y si él está claro y tiene pruebas de que a él le robaron las elecciones, que se las robó Karen, que quedó en segundo, y que se las robó Luis Alberto, que fue el que quedó en primero, porque recuerden que Pero él es ¿sabe el por qué número habla? 1, 2, 3. Si él tiene pruebas, entonces que las demuestre. Él Al final sabe eso por es qué habla, democracia. él sabe por qué habla. Y si él se siente Pero son muy víctima, responsables, siempre si él denuncian, se pero pongan siente las pruebas, víctima, preséntenlas. Él Él lo tiene sabe, no la puede el poner porque derecho, denunciarse él mismo. Pero él tiene el derecho, no de hacer una rueda de prensa y dejarlo en un simple rumor público,
Ese es el sino problema. de buscar las pruebas y someterlo a la Junta Central Electoral, Mira, al Tribunal Esa es la Superior cultura que Electoral. hay aquí, ¿Qué de pasa- decir, qué pasa con lo- decir, Y no pero sin mostrar. presentar nada. Y Pero eso ¿qué es una pasa con lo que el irresponsabilidad. PLD ha establecido en este país, señores? Que no le importan las leyes. ¿Quién está ahora mismo dirigiendo el juicio Odebrecht? A pesar de que las leyes son muy explícitas. ¿Quién? Un político. Un militante. Es decir, el tipo está juzgando a quien él mismo dirigió la campaña de San Cristóbal, a Tommy Galán. Él lo está juzgando. El propio coordinador, asesor de Tommy Galán lo está juzgando. Las leyes lo prohíben, se demostró hasta la saciedad. No importa, él sigue ahí haciendo lo que tiene que hacer. Miren, Y dos ahora cosas. cuando este hombre habla, es que ustedes entienden lo que es la violación a las leyes. Ese hombre que habló ahí viola las leyes todos los días. Hay dos resoluciones del Tribunal Superior Administrativo respecto de la terminal de autobuses. No le han importado ni a él ni a Gonzalo Castillo, que dirigía obras públicas. Pero hubo Siguieron consecuencias trabajando. al Ninguna. violar esa sentencia. Ninguna. Entonces, como no hubo consecuencias, todo el que viola la ley y no le aplican ningún tipo de sanción, No. entiende que la puede seguir violando. Si tú eres Y del que está gobierno, por porque si encima tú de no la eres del ley. gobierno te la aplican. No sé por qué, pero me viene a la mente el dicho de que el ladrón que le roba al ladrón tiene 100 años que perdonar. Vámonos a una pausa, regresamos de inmediato. Exacto.